Selamat datang di YouTube channel Mami Briel. Hai Mamis, di video kali ini aku mau bikin untuk buah pir dijadikan buah yang bisa mengobati batuk. Kita potong aja pertamanya, atasnya pir seperti ini. Kemudian kita kerok ya. Setelah dikerok, kita potong dan kupas jahe untuk dimasukkan ke dalam ini. Fungsinya apa? Jahe ini juga bagus untuk kesehatan dan bisa membantu meredahkan untuk leher gatal. Obat ini sangat mudah didapatkan. Dan Mamis, jangan terburu-buru memberikan obat batuk atau kalau bisa dicegah dengan herbal ya. Jahe ini juga terkenal bagus kok untuk orang dewasa maupun anak-anak. Nah Mamis, untuk harganya ini juga relatif murah banget dan mudah terjangkau. Oke, ini sudah aku potong-potong jahenya dan sudah aku masukkan ke dalam pir yang sudah dilubangi tadi. Sekarang langsung kita tutup aja dan kita padatkan seperti ini. Kemudian hasil potongan tadi ini kita sebagai tutupnya ya. Nah ini kita siapkan panci yang sudah mendidih air. Lalu masukkan pir yang tadi sudah disiapkan. Kemudian kita tutup dan kita tunggu kurang lebih 10-15 menit. Untuk durasinya bisa juga 10 menit, kita sesuaikan dengan pirnya ya. Kalau sudah agak kematang-matangan boleh kita angkat. Dan ini kita dinginkan. Kemudian kalau sudah dingin kita belah. Kemudian kita potong-potong untuk diberikan kepada anaknya. Nah Mamis, kalau misalnya Mamis ada pertanyaan atau komentar, boleh tinggalkan di kolom komentar ya. Oh iya, untuk bagian tengahnya supaya anaknya nggak keselak, ini boleh banget dikasih buang aja. Lalu kalau anaknya nggak bisa makan pir gimana? Mamis bisa solusinya kasih pelan-pelan sedikit aja dengan jumlah yang sedikit, atau bisa dihancurkan jadi pure gitu ya Mams. Karena pure juga bagus kok untuk anak atau anak yang masih MPASI. Oh ya, untuk anaknya yang di bawah umur 1 tahun atau masih awal-awal MPASI, sebaiknya dihaluskan ya Mams dan ditiriskan supaya nggak kesedak. Kalau baby Briel sih langsung aja karena dia udah 2 tahun ya. Oke, sekian dulu tips dari aku untuk obat batuk sederhana, obat batuk pilek sederhana yang bisa dibuat dari pir di rumah aja. Sampai bertemu di video selanjutnya.